Taartumi juullisiorneq, taartumi juullisiortarneq taavalu nunaqqatit ilaquttallu tamaasa ataatsimut ilagalugit juullisiortarneq taanna takutikkusupparput nuutera taanna aqqutigalugu taavalu aamma juullimi pilluaqqussutitut tamanut tunniukkusullutigu taamatut sananikuuarput. Suliarujorujussuuvoq kisianni iluffatsittut taasinnaavarput nammineq suna tamaat suliarigaluarlutigu. Tassa immiussereerpugut nipilersorneq erinarsorneri isumagaavut nammineq nipigissaavugut taava katiterilluta tassa mixerivugut katiterlugit aaqqissugassat aaqqissorlugit effektit nipitussaat suut tamaasa. Taamaalaarluta aamma nipigissaaqqiilluta, tassa masteriilluta ataatsimut nipi, ataatsimut katillugu pisariusorujussuuvoq aamma taakkortaa. Taarsuup nalaataata suliarinera sivisoorujussuuvoq aammalu pisariusorujorujussuuvoq. Nammineerlunga immiussisarfiuteqarpunga, nipilersornermut immiussisarfik aammalu filmiliornermut immiussisarfik. Taava saqqummersitsivik aamma nammineq pingaarpoq, saqqummersitsiniarani suna tamaat aallaqqaataani nammallugu oqimaatsorujorujussuuvoq. Erinani aallartikkut erinat pigineqarput, piginnittut akuerseqqaassapput soorunami oqaasiinnaassanngillat, pappiliartariaqarpoq, tunuliaqutaqartariaqarami. Taava saqqummersitsissagaanni Kotamut NCP-mut nalunaartariaqarpoq. Sorpassuupput. Taavalu aqqutaani ajutoornerit immiussinermut aallaqqaataaneeqqilluni imaluunniit iluffatsitsimanngikkaanni, sorpassuarpassuit, qanoq isikkoqassappat, nalunaasapporluunniit qanoq nassuiassallugu pisariugaarmat. Tassa imaalitsiaani suna tamaat aallaqqaataani naggatissaanut suliariniarluni taama ilungersunartigisarpoq. Hansilu saqqummersitsiniarluta eqqartuisaaqqaaleratta eqqartornikuusugut erinnat atorsinnaanerlutik. Tassa nuannersut, nuannernerit tamakku saqqummiutissallugit eqqartornikuuvugut. Taavalu aamma eqqartornikuuarput suut Hans erinarsussuai nipilersussuai uanga suullu. Taavalu erinarsortussatsinnik nassaarutta, tassa Heidinguaq nassaarinikuuarput. Suut erinarsugassat atussuai. Erinaq una Tusaakki meeqqat nipaat soorlu Tusaakki imaaliortaasalluni pinera nuannerami qanoq tuunerpa soorlu tunisisarami arlaannik. Taavalu aamma pattagiarpalunnerata, guitarerpalunnerata taakku nipai arlaatigut nuannersorujussuarmik tunisisarami. Tusaakki meeqqat nipaat Kaali Leibart erinniaralugu taalliaa taanna pinngitsoornata ilaaterusunikuuarput Hansilu. Illut silataannut pillutit. Apummi tumaarpalaarlutit. Tusaakki meeqqat nipaat. Juulli erinarsuutigaat. Taavalu nipilersorneri, guitarernera, pattagiarneralu, meeraallunga uanga tusartakkakka nuannaaqisakka Uummannaminngaanneersut juullisiutinik nipilersoraangama soorlu Peter Leibartikkut, Kulortallu, Ludvig Christensenimiunnguatsiarpoq ateqarpoq. Taakku guitari pattagiarlu paarlakaallutik, immersuerusaarnerat erinnaajartulernerani taakku ilaatikkusunnikuugakkit taamaattumik pingaartittorujussuuakka issuarniarsaralugit, taavalu nipigissumik ilanngutissasut taamaattumik taamatut aamma naanilernikuuara. Ukiumi taarseqaaq Lars Amundsen taanna taalliarinikuuaa aamma Erinaq allaminngaanniit taanna sananeqarnikuuvoq, Larsilli tulluarsarlugu torrallallugu aamma taallersimavaa. Taamaattumik aamma taanna qangali Narsamiikkallaramali piiniarlugu taanna aamma aliikkutarinikuuarput nuannersorujussuarmik. Tipaattunnartumik aamma tunisisarami soorlu igalaallu ilui orpigaasat kusanat. Taakkuttaa soorlu juulleriartornerani imaluunniit juullikkunni issittarnera taartumi soorlu igalaani, igalaap iluneri orpigaasatut immaqa kanerit pilerlutik. Taava qanoq tuunerpoq oqaluttuarama tassani taallaq nuannersorujussuarmik. Taavalu soorlu takusinnaasara malillugu, allaaqqissorujussuaq tassani, alianaat anoreqarani silataartoq ullorissat ersillutik. Taanna uanga tassani erinnami takusinnaasarpara. Taavalu aallartinnerani una pattagissaq guitarillu ingerlarpalunneq allaanngivikkami anoreqanngitsumik, aputinnguit nakkaarujoortut arriitsuaqqamik. Tassa nuannarisorujussuuara taamatut erinnap aallartinnera soorlu juullimut tunngasorujussuulluni. Unaana ilungersunarnerpaatut isigiga immiussininni tassani imaluunniit saqqummersitsiniarnini tassani sumiluunniit juulli ataasiuvoq amigaatigigakkit erinniaqataasut ilaat Michael Bonesen toqukku qimagutereernikuugami taava nassaarisinnaanani ilungersunartorujorujussuuvoq attaviginiarnissaa tassa Guutamik nalunaarfigivaanga, kingornussussanik peqartoq. Taakkulu akuersitinnagu saqqummersitsisinnaanagit. Taava tunniutiinnarusunneq ajorama uanga. Ulloq kingulleq, erinnat taallallu mixererlugit mastererlutigillu Hansilu nassiunnialerlugit sumiluunniit juulli ataasiuvoq pigineqarput pissutigalugu, erinniortut ilaat, akuersinissaat amigaatigaat sinneri uffa tamaavimmik tamarmik akuersereernikuupput. Taanna immineeqaara sussa, kingornussussat taakku akuersinnaanngillat maalernikuugaluarlugit. Immineerakku piffissaq sivisunngitsoq qaangiuppoq imaalikkut nueriataarpoq. Akissut soorunami akuerivara. Taava aamma qatanngutaasoq aamma allaffiginikuugaluarpoq akinngitsoq. Taava taanna aappaa allaffigivara. Qanoq ililluni pissarsiarissanerpara Aamma akuerseqqaartussaq kingornussussaasoq aappaa. Attaviiniarlugu oqarami ingerlaannaq aamma tamarmik akuersippoq. Taava suna tamavimmik piareerpoq tassani. Taava erinnat taavalu nuuteeqqat saqqassaa, isikkussaa, taavalu allat nassiuppagut suliarinnittussamut. Taanna nuuteeqqamik sanasussaq. Danmarkimiittut tassunga nassiuppagut taava tassanilu suliaritillugit. Ilagisat ikinngutillu ilaquttallu. Sumiluunniit juulli ataasiuvoq. Taamanikkut coronamik suut tamarmik matooruttulermata, inoqarpallaanngitsumik nipilersornikuuvugut videokkullu immiullugit. Taakkua aamma takussaalaarnikuupput. Tassa taamaniilli aallarteriarluta taava isumaqatigiippugut 2021-mi januaarimi immiussilerniarluta. Tassa juulleriatsiartoq januaarimi immiussilluta aallartippugut. Ukiariartornissaata tungaanut taakku nuuteeqqat taarsuup nalaataata iluaniittut suliarivagut. Ilaanni aasarissuaq maani immiussisarfimmi Tarrumik immiusseriarluta aningaangat aasakkut unnuakkut seqinnari alianaak juullerpaluttunik tipaattoreerluta anigutta aasarissuaq eqqumiilaartarpoq aamma. Kisianni juulli tipaattunnartuut misigerujussuartarparput aasarissuarmik allaat nuannersorujuuvoq aamma. Taava saqqassaa Uummannap qaqqaa ilaasariaqarmat, qanoq tuunerpoq taarsitillugu, taava tunuliaqutaani Uummannamut, Uummannap pinngortitaa avatangiisaalu takutikkusunnarpoq, tassa arsarneqartarpoq aamma makkua, qanoq taasarpa immaqa kaniusinnaanerput imaluunniit aputit. Taakku taallaniit tamakkuninnga oqaluttuartut taallaninngaanneerput assigiinngitsunik, nuuteeqqat iluaninngaanniit. Soorlu igalaallu ilui. Igalaallu iluini orpigaasa kusanat tassa tamakkunanngaanneerput. Taava aamma makku qaamaninnguit annikittut isumalerujussuit soorlu uku eqqarsaatigigaanni. Soorlu arlaannik tunisisut qaamanermik aamma taanna juullisiutigut taallartaani taakkua pinngorput. Soorlu unnuuteeqqat saatungaanut ilaatikkusutarput isumallu tamakku. Taava Uummannap qaqqaa nunataa taartillugu tassa taartumik juullisiortaratta maani avannaani. Taava taartoq qanoq tuunerpa soorlu taarsiartulerama juullimut eqqaanartilereertarpara, taava juullimi qilanaarneq juullisiornissamut tamakku eqqarsaatigalugu taamatut sananikuuvugut aamma nuuteeqqat saqqassaa. Taarsuup nalaataa albumimi imaluunniit juullisiumut immiussilerluta aallartippunga 2000 immaqa 15, 14 missaani Narsami taama najugaqarluta piniararlugu immiussineq aallartipparput. Imatut toqqaannartumik siunertaqanngikkaluarluta kisianni asuli juullimut nuannisarniutitut nipilersukkut tassami immiuterusaarlugu aallartippugut siunertaqaratta annerusumik. Taava Uummannamut utereerlunga 2016-imi suliarusaartaalerpakka soorlu nuannersiartortiinnarlugit. Taava ingerlaterusaarpakka kisianni uku nammineerlunga sanaaqannginnama juullisiutinik, erinnani taallanillu. Taava Soorunami nalunngilara oqimaatsorujussuussaasoq. Uku erinnani taallinillu piginnittut akuerseqqaarluni saqqummersitsissagaanni taakku akuerseqqaartussaagami. Taakkortaa ilungersunartorujussuuvoq Juulli qallisoq. Juulli qallisumik Lars Amundsen taalliarivaa taanna aamma qiimasumik soorlu immaqa nissiaqqat ila eqqartorneqartarput juullimut pisatserlutik pequinnartut imminnut qinngasaarutillattaallutik. Tassa taamatut pequertigerpaluttumik taanna nipeq sananikuuarput. Aamma Narsamiikkallaratta piniarluta taanna aliikkutarinikuuarput. Pequilaarluta nissiaraasuusaarluta, tamatta aappaluttunik kiaserluta, uanga Arsenal faniugama Arsenalimi, taava piniaraq Liverpool faniugami Liverpoolimi kiaserluta taava taakkuninnga aamma nasarluta taava pequartorujussuulluta. Tassa nissiaqqatut iliorluta taanna sananikuuarput aammalu Facebookikkut taanna takutinnikuullutigu. Juulli, juulli qallisoq. Juulli, juulli qallisoq. Aa, ila erininaq. Juulli qallisoq. Kaagit poolut qalaqaat. Kaagit poolut qalaqaat. Aa, ila mamarunat. Kaagit poolullu. Taava Nunaavutit taarsuup nalaataa. Eli Lundbladikkut Henrik Danielsenillu aamma sanaarinikuusaat uunga nuuteeqqama aamma isumalerujussuuvoq. Ata. Imaaleqqaarallarput takt ataasiusanngortoq attaunippoq. Ila. Ilisimiu taakkunaartilaassuarma. Tassa taallat ilaanninngaanniit una album ateqartipparput Taarsuup nalaataa. Tassa Uummannap taarsuup nalaaniittarami juullikkut, taamaattumik tulluartittorujussuuvoq. Ulloriaq ataata qilersimasoq. Sumiittutit illit nunaqqatiga? Taannama naanera juullernera. Aa, uninngatiinnartoortussaalu. Juullernera. Torraarpasittarneq taamaaliga. Taamaalisumut. Aa. Nunaavutit taarsuup nalaataa, kiattuni allallutit. Juullisiutinnguaq. Juullisiutinnguaq Uummami pisumi 1997-imiusoraara saqqummersitsippoq, tassa Uummannarmiut nipilersortartuisa ilai Uummami pisumik saqqummersikkamikku Nunaavutit taarsuup nalaataa atsernikuuaa. Juullisiutinnguaq tassani tusartagarput, oqimaakkami erinaq oqimaatsorujussuugami. Taava 2017-imi piiniaraq Uummannamukarami juullilersoq. Taava tassani sanasuat piumaffigamitigut, oqaluffimmi tusarnaartitsinermut taamani atussagipput. Soorunami ataqqillugu, atorniarlugu sungiusarluta aallartikkatta. Taava oqaluutilerpunga piniarallu. Una erinaq oqimaappaluk taallaqartariaqarpoq. Taava suliarivarput taallerparput. Ima sivikitsigisumik taallerparput. Piffissaminerannguaq atorlugu. Juullisiutinnguaq taalliorparput. Eqqarsaatinniipputit meeraatinnguara. Immiukkatsigu Hansilu. Taallaanut nipilersuutaa tulluassooq. Versi siulleq arlaatigut artorsaateqarnermut pissooq taava kisianni erinaq qummut nuuallalaariarluni arlaannik pilluarnerpasissumut nuulaariarluni aamma aallartippoq. Aamma isumarput eqqorlugu taanna sananikuuarput. Taavalu angiarneri, erinarsorneri, tullernerilu. Qanoq tuunerpoq aaqqissorluaqqissaarlugit. Tunniukkusunnikuuarput unnuuteeqqaminngaanniit juullisiutinnguaq. Una aamma eqqaanngitsoorusunnanngilaq. Immiullugu aallartipparput soorlu assersuutigalugu angiartorpoq Sofia Venezuelarmioq aallartippoq immiullugu. Taava aamma Heidinnguaq aallartippoq immiullugu. Taava naninnut ajulertaramikkit, qanoq misigissilimmik, nipilersoraanni imaluunniit erinarsoraanni tassa qamanngaanniit pisumik aatsaat iluffatsisoqarsinnaavoq. Taamaattumik uani iluffatsinnut ajulermat annerusumik oqaluttuuteqqaarnikuuakka. Taallai juullisiutinnguup qanorpiaq isumaqarnersut. Aatsaat tassanngaanniit, soorlu misigisaq taanna taallaanut tunngasoq. Imaluunniit taallat oqariartuutaanut tunngasoq. Aatsaat paasigamikku suminngaanneernersoq, aatsaat qanorlu isumaqarnersoq, kusanartorujussuarmik isumarput eqqorlugu erinarsorlugulu angiartulernikuuarput taanna juullisiutinnguaq.